айтып отқан нәрсе ол. Жылда енгізу керек. Сіз білесіз келісім не істелу керек екенін. Біздің мұндай айта аласыз. Дұрыс па? Бәріне бірдей баланың етігін әпере аласыз. Сіз халықтың, сіз қалтаңыздан беріп отқан жоқсыз. Миллиондап мемлекеттен бөлініп отқан қаражатты мен 100 мың теңге айлығын салыстырмаймын. Сіз құсап, әкімшілік тежелген сіз қарапайым адамдар өмір сүріп отқан жоқ. Асеке мен сізге тағы да қайталап айтайын. Осы жерде 500 үй болатын болса, 500 мың жағдай 500 түрлі. Вот солай. Сондықтан кішкене халық айтқан кезде, бұрып айтқанда бұқап әкетпей тыңдаңыз мына жерде. Сізді халық сайлады, сізді орныңыздан алып тастай алады. Мені халық сайлаған жоқ, мен халық сайлады. Сіз мемлекеттік қызметкерсіз бе? Сіз халықтың қызметкерісіз бе? Халықтың қызметкерісіз сіз. Соны есіңізде сақтап алыңыз. Соны есіңізде сақтап алыңыз. Сыйлаған жоқ, мен мынандай главный специалист. Ең болмаса халықты жұбатпайсыз ба? Қорықпаңыздар, мына бір жоқ, сіз грубо сөйлеп тұрсыз. Мен өтірік айтамын. Ой, бүйтпейді ол, сөйтпейді деп. Мен өтірік айтпаймын. Кішкене, кішкене жерге түсіп сөйлесеңізші. Жерге түсіп сөйлеңіз. Мына айқайлама. Мен өтірік айтпаймын. Өтірік айтып, құр уәде бермеймін. Әкімшілікте жүрсің ғой, жеткізіңіз сол әңгімені барлығын. Мына болмайды. Өткенде қала әкімі келеді деп, қала әкімі келген жоқ. Ержан мырза келеміз деген, түсініп отырмын сіздер. Қақты. Ержан мырза келіп, бәрін аралап, осы проблеманы бәрін. Келді де, аралаған жоқ, бұл жерге кетті. Арқаға барып, мына жаққа кет, бұл жаққа кетсе кетті. Арқадан қуалап жүрдік оны. Сіз деген асал. Интриге жасау емес пе? Халықтың шыдамының шегі бар емес пе? Шыдамның шегі бар. Мен ол суды неге аласыз балшыққа батып отырсыңдар не істедің ма? Мен тағы да айтамын. Су болмайды, жол болмайды. Ол су, итак, сіз болмасаңыз да кіреді ол су. Сіз болмасаңыз да кіреді ол су. Плановый. Адамда кішкене логика болу керек қой, қалай істеліп жатқан нәрсенің бәрін кіргізгеннен кейін кім қабылдап алып отыр? Кіргізгеннен кейін жөндеп қабылдамасаңдаршы. Қабылдамайсыздар да. Кәсіпбасын қарап, кәсіпбасын қараңдар, су берілгеннен кейін де каждый үйді келіп оны напоры қалай екенін тексеруіңіз керек. Міндетті түрде тарас.